Qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv cov kwv tij uas mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no rov qab tau los mus ntsib peb tsoom phooj ywg nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuv npaj tau ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Maiv Ntxhais tuag, rov qab los mus nqa nws txoj hlua dai tuag no na. Mas tau ob lub xyoos dhau los no kuj tsis ntev thiab yom, ces muaj ib tug ntxhais uas nyob rau sab Noov Hej xeev Xeev Khuam teb chaws Los Tsuas no tau dai tuag no na. Nyob rau zaj no mas yog ib zaj uas muaj tseeb thiab yeej muaj tsum tiag tiag li ib tsoom mloog sawv daws. Mas nyob rau zaj no ces kuj nyob tsis deb ntawm kuv no thiab ces kuv muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog, seb tej qho xwm txheej zoo li no ne, peb cov mloog sawv daws nej ho xav li cas? Nej ho xav hais tias peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, hais txog lo lus hais tias dab los yog hais tias poj ntxoog no puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb, peb ho sib cog soj qab taug lus mloog mus ua ke, seb nej ho ntaus nqi li cas los yog nej ho xav li cas txog rau ntawm poj ntxoog thiab dab no na. Mas nyob rau thaum xyoo 2014 los yog 2013 ntawd na, nyob rau ntawm ib lub zos nyob rau sab Noov Hej mas muaj ib tug ntxhais no ces tus ntxhais no mas nquag nquag kawg li na. Nquag nquag kawg li tiam sis mas nws ho tsis nquag rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, nws ho nquag rau txoj kev mus ua liaj ua teb li ntawd no na. Rau qhov vim li cas nws ho nquag mus li ntawd? Vim rau qhov tias niam thiab txiv lawv los txom nyem thiab lawv tsis muaj nyiaj yuav txhawb nqa nws mus kawm ntaub kawm ntawv tau, ces thiaj ua rau tus Maiv Ntxhais no nws tsis muaj lub hwv tsam los yog hais tias nws tsis muaj lub sij hawm yuav mus kawm ntawv tau, tsis muaj nyiaj yuav txhawb nqa nws mus kawm ntawv ib yam li luag tej lwm leej lwm tus no na. Ces yog li ntawd txij li thaum tus Maiv Ntxhais los yog tus ntxhais no nws loj hlob tuaj ces nws tsuas nrog niam thiab txiv ua liaj ua teb no xwb os. Ces niam thiab txiv mas quav quav yeeb tas zog na. Tiam sis nws kuj muaj li plaub tug nus li ntawd thiab ib tug niam hluas, mas tus Maiv Ntxhais no ces ntxhais nrab no na, raws li uas kuv tau nug lawv cov kwv tij ntawd yom. Ces los txog rau xyoo 2013 ntawd mas tus Maiv Ntxhais no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 18 xyoo ntawd lawm ntag, tab tom nto hluas nkauj uas hluas nraug nyiam nyiam tas zog ntag na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces txog thaum uas noj peb caug no na, txog thaum noj peb caug no lauj, ces muaj ib co Hmoob Suav lawv ev ib co khaub ncaws coj tuaj muag. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces Hmoob Suav tseem ev ev khaub ncaws Suav tuaj muag heev rau peb Hmoob nyob rau cov zos uas toj siab toj siab ntawd tas zog na. Ces muaj ob niam txiv Hmoob Suav txawm ev tau ib co khaub ncaws npib, khaub ncaws dai npib, khaub ncaws uas paj ntaub ntawd coj tuaj muag es yuav txog peb caug, tab tom yog lub caij uas sawv daws sau sau qoob sau loo sau nplej zom zaws ntawd. Ces ob niam txiv Hmoob Suav ntawd coj khaub ncaws tuaj muag tuaj pauv nplej lauj, ces ob niam txiv Hmoob Suav tias txawm leej twg tsis muaj nyiaj los muab nplej pauv yeej tau kawg li. Ces muab nplej pauv ib, thaum ntawd mas 1 kis lus nplej no yog 2500 xwb os, ces 10 kis lus 25 txhiab, ces 100 kis lus no mas nyuam qhuav yog 250,000 xwb no na. Ces nyob rau thaum ntawd lauj, ces tus Maiv Ntxhais no nws tseem nrog nws niam thiab nws txiv nyob thiab nws nrog nws ob tug nus yau. Ob tug nus yau ntawd mas kuj tseem tsis tau loj pes tsawg thiab, tseem muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 xyoos los yog 13 xyoos tej ntawd xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ob niam txiv Hmoob Suav ntawd coj ib co khaub ncaws Hmoob zoo zoo nkauj dai npib tuaj ntag, ces coj tuaj muag txog rau ntawm lawv lub zos ntag na. Coj tuaj txog rau ntawm lawv lub zos lauj, ces Maiv Ntxhais kuj mus saib, ces tib neeg zej zog kuj mus saib coob coob tas zog, sawv daws nyias kuj mus li mus saib nyias. Mas lawv cov muaj niam muaj txiv los yog lawv cov niam txiv tsim txiaj lauj no ces lawv yuav tau ib leeg ib ce, lawv them nyiaj rau xwb, tej tug lawv kuj xuas uas nplej pauv ib yam nkaus li Maiv Ntxhais thiab no na. Ces thaum no Maiv Ntxhais kuj mus pom ib ce zoo nkauj heev lauj, tiam sis Maiv Ntxhais ib leeg ua teb thiab Maiv Ntxhais ob tug nus me me ais ib leeg nrog pab Maiv Ntxhais ua teb xwb ces ua tau tsis ntau. Ces nyob rau xyoo ntawd 100 kis lus nplej no mas twb yog ob hnab los, ces nyuam qhuav ua tau 15 16 hnab los yog 20 hnab li ntawd xwb. Ces yog muab ob hnab coj los mus yuav kiag ib ce khaub ncaws xwb ces kuj tshuav tsawg heev lawm no na. Ces thaum no Maiv Ntxhais mus pom lauj, Maiv Ntxhais nyiam heev li. Ces Maiv Ntxhais yuav yuav xwb, Maiv Ntxhais los hais rau Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv, ces Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tias, Ab me ntxhais, koj nyiam nyiam los wb twb tsis muaj nyiaj yuav rau koj, ces kav liam na, kav liam es txhob yuav. Txhob yuav, lwm xyoo seb ho npaj puas tau nyiaj li cas lauj, mam li tu qaib tu npua tej muag seb ho puas tau, lwm xyoo lawv rov qab tuaj mas yuav rau koj. Mas nyob rau xyoo ntawd ces Maiv Ntxhais twb loj loj nto nkauj lawm na, ces Maiv Ntxhais tej phooj tej ywg cov uas niam hluas cov yau ntawd phaj yau ntawd lauj no ces lawv yeej ib leeg ib ce ib leeg ib ce tag li lawm ntag. Mas nyob rau xyoo ntawd nyob rau hauv lawv lub zos no ces raws li tswv zos los yog lawv tus nais npab hauv lawv hais tias nyob rau xyoo ntawd lawv lub zos yuav ua caub phaj los yog ua tswv cuab nyob rau lub zos ntawd cav noj peb caug, ua tswv cuab noj peb caug no na. Ces yuav caw nyuj sib nrau, yuav caw tib neeg tuaj pov pob nqaum paj nqaum nruas, ncaws pob rau hmab ncaws pob kav theej tej rau hauv mas tib neeg yuav coob heev li. Ces yuav muaj hluas Hmoob tuaj coob heev li no na. Ces cov Maiv Ntxhais lawv cov viv ncaus los kuj sib tham li ntawd no. Ces Maiv Ntxhais los sab laj rau Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv lauj. Thaum ntawd Maiv Ntxhais twb xaiv tau cev khaub ncaws cia rau tom ob niam txiv Hmoob Suav lawm, hais tias kom ob niam txiv Hmoob Suav muab khaws cia no na, muab khaws cia hais tias thaum Maiv Ntxhais los Maiv Ntxhais muab khaws cia kuv mus nqa nyiaj tuaj rau no. Ces Maiv Ntxhais ho tsis hais tias Maiv Ntxhais los hais niam thiab txiv rau no ces tsuas tias los nqa nyiaj tuaj rau no xwb no na. Ces Maiv Ntxhais txawm los nqa nyiaj no ces los txog ces los hais niam thiab txiv, niam thiab txiv tsis kam lauj. Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tias, Au, Maiv Ntxhais lauj, koj ntshaw ntshaw los tsis muaj nyiaj ces yuav tsis tau rau koj. Ces ua li no, ces xyoo tshiab no rau, xyoo tshiab no rau es koj niam wb mam li tu ib ob tug npua seb li cas no ces ob xeem tsib no xwb ces kab tias ib ob tug npua xwb laib lawm. Ces cia xyoo tshiab no mam li yuav rau koj no na. Ces Maiv Ntxhais hais ob peb zaug los Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tsis kam ces Maiv Ntxhais tias, Au, niam thiab txiv, xyoo no peb lub zos no yuav ua tswv cuab, tib neeg yuav tuaj coob heev li. Ces kuv cov viv ncaus los lawv twb hnav tag lawm, ces kuv twb tsis muaj hnav na, kuv twb tsis muaj hnav ces tsa kuv txaj txaj muag nrog lawv mus dhia qaib. Ces yog neb tsis xav li cas no, xyoo no kuv ua tau ob peb hnab nplej thiab ces kuv muab ob hnab ntawd coj mus pauv kom tau cev khaub ncaws ntawd coj los hnav, es xyoo tshiab no kuv thiaj tau nrog peb cov viv ncaus peb mus dhia qaib ua si mus pov pob tej ua si no na. Ces Maiv Ntxhais hais li ntawd los Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tias, Au, Maiv Ntxhais, koj muaj muag thiab xyoo no koj ua twb tsis tau ntau. Koj ua tau 16 17 nyuag hnab xwb, yog koj muab ob hnab mus lawm tshuav tsawg tsawg xwb tsam xyoo tshiab no peb tsis muaj mov noj na. Tsam peb noj tsis kav lwm xyoo ces peb ho tsis paub ua cas ces kuv xav hais tias kav liam sav, koj ua ntxhais koj ua tib zoo xav, koj ua siab ntev thiab xyoo tshiab no rau muaj li cas no ces mam li yuav rau koj. Ces thaum no Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tsis kam lauj, ces Maiv Ntxhais twb hais tau cev ris tsho tau uas ob niam txiv Hmoob Suav lawm. Ces ob niam txiv Hmoob Suav tuaj ncig muag hauv lawv zos ces twb muaj ob peb tug lawv yuav cev uas Maiv Ntxhais muab khaws cia ntawd ces ob niam txiv Hmoob Suav tsis kam. Ob niam txiv Hmoob Suav tias ob niam txiv Hmoob Suav ntawd twb muaj tus yuav lawm nkawd khaws cia xwb no na. Hais tias Maiv Ntxhais twb muab khaws cia lawm no ces zej zog coob coob leej lawv yeej hais ncha nthi rau ob niam txiv Hmoob Suav tias, Au, koj tsis kam muag rau peb, yog koj muab rau tus ntxhais ntawd xwb mas tus ntxhais lawv txom txom nyem os. Mas cov niag neeg zej zog hauv zos mas lawv hais cuag ntawd na. Niag Maiv Ntxhais ntawd txom txom nyem os, niam thiab txiv quav quav yeeb tas zog puas muaj nyiaj yuav na, es koj kuj muab rau peb kiag xwb los mas. Mas cov niag niam pog laus mas tuaj hais nroo ntws li ntawd ces ob niam txiv Hmoob Suav tias, A, uas nws twb hais li ntawd lawm ces nws tias nws khiav mus nqa nyiaj tuaj no ces kom wb muab khaws cia ces tej zaum wb tsis muab rau nej na, ces wb yuav muab tseg rau nws no na. Ces Maiv Ntxhais los tsis raws siab xav lauj, los hais ces Maiv Ntxhais niam thiab txiv tsis kam lauj. Ces tsis kam yuav cev khaub ncaws rau Maiv Ntxhais ces Maiv Ntxhais chim chim tas zog ces Maiv Ntxhais hais rau niam thiab txiv tias, A, niam thiab txiv, es kuv twb ua muab khaws cia rau tod lawm, kuv twb tsis pub lawv yuav, kuv twb kom nkawd khaws cia lawm no yuav ua cas? No ces Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv hais tias, Ab, Maiv Ntxhais, tsis ua cas, yus tsis muaj nyiaj yuav ces koj mus txog koj tsuas tias hais pas tas mas hais li, tiam sis mas kuv mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias cia txhob rawm yuav rau, es ho tseem tsis tau muaj nyiaj thiab ces rau hnub puav los yog xyoo tshiab rau mas yuav. Koj mus hais li ntawd rau nkawd xwb ces nyaj nkawd yuav tsis xav li cas Maiv Ntxhais. No ces Maiv Ntxhais xav xav, o, yuav mus hais los txaj muag thiab rau qhov twb hais li ntawd rau nkawd lawm, kom nkawd pab muab khaws cia es yog yuav ua li ntawd no ces tsam txaj muag no na. Yog rov qab mus hais tsis yuav no ces tsam txaj muag thiab tsam nkawd cem, ces tsis pom qab yuav ua cas lauj. Ces thaum no Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tias kom kav tsij mus hais li ntawd rau Hmoob xwb no na. Ces Maiv Ntxhais thiaj lam ua tib tug ntsej muag ntshau ntshau tuaj mus hais Hmoob, tuaj txog rau tom ob niam txiv Hmoob Suav muag khaub ncaws, mas tib neeg yuav khaub ncaws coob coob tas zog, tus hlob tus yau ib leeg ib ce los lawm lauj. Tus zoo nkauj los ib leeg ib ce los, tus tsis zoo nkauj los yeej ib leeg ib ce los li na. Ces ib leeg ib ce los ib leeg ib ce li, ua Hmoob Suav cov khaub ncaws twb yuav tag, ces tshuav cov khaub ncaws phem phem tsawv lawm xwb. Ces tshuav cev uas Maiv Ntxhais muab rau ob niam txiv Hmoob Suav ntawd khaws cia ntawd ces zoo zoo nkauj tas zog. Ces lawv tuaj nug dhau ob peb tug lawm ces ob niam txiv Hmoob Suav tsis kam muag rau qhov Maiv Ntxhais twb xub hais ua ntej lawm. Ces thaum no cov neeg twb ntshiab zog lawm lauj, ces Maiv Ntxhais mas tuaj txog ces Maiv Ntxhais tuaj hais rau niam txiv tias, Au, niam laus thiab txiv laus lauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv yuav, ces tag kis no kuv tau hais li ntawd rau neb, tiam sis mas neb cev khaub ncaws ces kuv tsis muaj nyiaj yuav ces kuv tsis yuav, neb muab muag rau lawv, leej twg nyiam no los neb muab muag. Ces thaum no ob niam txiv Hmoob Suav ntawd tig npau taws ntag na. Ob niam txiv Hmoob Suav ntawd cia li tig npau taws rau Maiv Ntxhais ces nkawd cia li tig cem Maiv Ntxhais heev tas zog. Ces thaum ntawd kuj tseem muaj neeg tiam sis muaj tsis tshua coob lawm, rau qhov thaum ntawd twb yog lub sij hawm thaum 10 moos sawv ntxov twb tav tshais laus ntawd lawm. Mas cov neeg tuaj muag khoom los cov neeg yuav khoom mas lawv yuav thaum ntxov ntxov sawv tsees thaj tsam li 6 moos 7 moos ntawd mas tib neeg coob coob heev na. Ces lig zog ntawd no ces sawv daws twb npaj mus liaj mus teb lawm, ces sawv daws twb ua tsis tuaj ntsauv lawm no. Ces thaum no Maiv Ntxhais tuaj hais li no rau nkawd lauj, ces nkawd chim heev lauj. Ces cev ris tsho ntawd mas twb yog ob xeem tsib nkaus, mas cov yav tag los mas tsuas yog muag ib ce ib xeem tawm, ib ce ob xeem os li ntawd xwb no na. Ces ob niam txiv Hmoob Suav ces cem Maiv Ntxhais rau lub niag zej zog ntawd saib lauj, ces ua cas pheej cem nrov zus nrov zus ces cov neeg pheej tuaj coob coob. Ces ib txhia tuaj txog ces ib txhia tseem tuaj hnyo ntag lauj. Ib txhia tuaj txog ces ib txhia tias, Neb, puas tas peb yeej hais neb os, peb yeej hais neb tias kom neb kav tsij muab muag rau peb xwb, txhob muag rau Maiv Ntxhais. Maiv Ntxhais niam thiab txiv txom txom nyem quav quav yeeb es peb yeej hais tias yeej tsis muaj nyiaj yuav tau no ne, peb twb kom muab muag rau peb no cas tsis kam yom no na. Ces muaj tej tug niag pog laus mas cas tuaj hais li ntawd, tej tug niag ces tuaj hnyo pem ces, Neb, neb nyuam qhuav phim os, yus twb tsis muaj nyiaj yus cas tuaj vam luag tej khoom cia txog thaum kawg mag lawv tshob los pom no. Ces tus hais li cas los muaj, tus cem li cas los muaj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces Maiv Ntxhais ntsoov ntsoov tas zog li na. Ob niam txiv Hmoob Suav no cem thiab tsis tas li ntawd xwb ces neeg zej zog los lawv pheej cem nroo nrooj tas zog, tus cem li cas los muaj, tus taw tes li cas los muaj. Ces Maiv Ntxhais txaj txaj muag tas zog lauj, ces Maiv Ntxhais kua muag poob dawb vog. Maiv Ntxhais kua muag poob dawb vog ces Maiv Ntxhais los thov thov txim rau ob niam txiv Hmoob Suav ntawd hais tias, Niam laus thiab txiv laus, kuv yeej nyiam nyiam neb cev khaub ncaws kawg. Tiam sis twb yog kuv mus txog tom tsev kuv hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam, es kuv thiaj li rov qab tuaj hais rau neb xwb, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txom txom nyem kawg, nkawd yeej tsis muaj nyiaj, es kuv hais tias kuv muab kuv ob hnab nplej coj tuaj pauv no los nkawd tsis kam. Kuv ib leeg ua tau nplej tsawg tsawg xwb ces nkawd tias tsam tsis txaus peb noj ces nkawd thiaj tsis kam, thov zam txim rau kuv nawb mog. Ces thaum no Maiv Ntxhais hais tib tug kua muag poob dawb vog txaj txaj muag tas zog rau cov neeg zej zog lauj. Ces ob niam txiv Hmoob Suav ntawd ces cem Maiv Ntxhais, Maiv Ntxhais thov txim los ob niam txiv Hmoob Suav tias, Ntsej muag ntxhais pluag dab tsi, yus twb paub tias yus pluag pluag na, yus pheej yuav tuaj vam luag tej khaub ncaws dab tsi? Txhob hais li ntawd ces peb twb muab muag tas rau Hmoob puag puag ta lawm as, ua cas yus niag neeg pluag yus pheej yuav tuaj kom luag tej muab khaub ncaws cia? Ces thaum no niam txiv Hmoob Suav cem heev lauj, ces cem lwj cem liam cov neeg zej zog los qhov ncauj liab pawv puab rau xwb lauj. Ces Maiv Ntxhais niag muj uas Maiv Ntxhais nkawd sib sib khw li ntawd, niag muj ntawd mas nws yeej yuav tau ib ce lawm na. Nws yeej yuav tau ib ce lawm, nws niam lawv ho yog neeg muaj nyiaj zog thiab ho tsis quav yeeb ces ho yuav tau ib ce rau nws lawm. Ces nws saib lawv muab Maiv Ntxhais cem sab heev lawm lauj, thiab Maiv Ntxhais quaj quaj tas zog ces nws tuaj txog ces nws thiaj hais rau nws tus Maiv Ntxhais tias, Maiv Ntxhais, kav liam os, koj niam thiab koj txiv nkawd tsis kam yuav thiab koj yuav tsis tau los tsis ua cas, es muab xa rov qab rau Hmoob na. Es kuv twb yuav tau ib ce ces wb mam li sib hloov hnav, es kuv tseem tshuav cov qub thiab no ces tej hnub lauj no ces koj hnav kuv cov qub, ho tej hnub lauj no ces kuv hnav kuv cov qub mas sib hloov hnav. Es txog xyoo tshiab xyoo no ces peb mam li sib hloov, es peb cov viv ncaus twb peb leeg, es txawm koj tsis muaj los tsis ua cas. Ces Maiv Ntxhais hais rau Maiv Ntxhais tus muj tias, yeej yog kawg Maiv Ntxhais niag muj ntawd mas hu ua Kab no na. Ces Maiv Ntxhais rau Kab tias, Kab, ua li os, kuv yeej tsis muaj nyiaj ces kuv yeej yuav tsis tau, tag kis no kuv tuaj hais yuam kev li ntawd lawm, lawv ces cem kuv txaj txaj muag rau lawv kawg li. Ces Maiv Ntxhais hais li ntawd rau Kab ces Kab txawm tias, Tsis ua cas, ua neeg nyob ces yeej muaj tej thaum zoo li no, es txhob tu siab txhob xav dab tsi. Ces Kab thiaj muab Maiv Ntxhais coj mus tsev los mas cov neeg qhov ncauj liab vog pawv puab, tus niag qhov ncauj zij li cas los muaj, tus niag taw tes li cas los muaj li lauj. Cov niag pog laus no mas cov niag poj Hmoob no phem phem tas zog na, cov niag poj Hmoob na. Cov niag poj Hmoob no mas koj tos tsis tau ua ib qho qhov twg txhaum mas cov niag poj Hmoob no yog qhov ncauj liab pes vog ho tes taw mas cuag nws thiaj muaj ntiv tes thiab cuag nws thiaj muaj qhov ncauj xwb ntag lauj. Yog ib tug neeg twg ua txhaum zog tab sis qhov ncauj mas pawv puab li lauj, ib puas tawm lo li lauj, lub niag qhov ncauj mas ntsais pes plias cuag cov niag kab tawv teeb xwb ntag na. Ho cov niag ntiv tes mas tshum pes vog cuag cov niag pos xwb. Hmoob mas thiaj tseem phem tiag tiag na, yog muab hais li thaum Maiv Ntxhais xa lawv cov khaub ncaws rov qab lawv cem no yog. Ces thaum no Kab thiaj muab Maiv Ntxhais coj mus tom tsev lawm, ces Maiv Ntxhais chim chim tas zog no na. Maiv Ntxhais chim chim lauj, ces tau peb hnub ntawd Maiv Ntxhais yeej tsis noj mov li. Maiv Ntxhais npau npau tas zog, Maiv Ntxhais nyob rawv tom txaj xwb, ces Maiv Ntxhais cov nus los tsis hais tias yuav muaj ib ob tug nyuag muam ntsuag ntsuag no li ntawd, Maiv Ntxhais twb muaj ob tug nus uas twb muaj nyab ua tsev puab kiag ntawm ib sab ntawd thiab lawv twb nyob ua ke ntawd na. Ces Maiv Ntxhais cov nus los yeej tib co khov kho xwb nquag nquag thiab ntag, yeej ua liaj ua teb yeej tau tu tsiaj tu txhuv ntau ntau tas zog li thiab ntag. Mas Maiv Ntxhais cov nus tsis hais tias Maiv Ntxhais ntshaw ntshaw es yus muaj ib ob tug muam yus ntshaw ntshaw, yus tej muam ntshaw ntshaw los yus niam yus txiv tsis yuav rau los yus ho pab yuav rau thiab. Ces zej zog muab yus niag muam cem txaus nkaus, cem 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 yus niag muam mas ntsev poob tag ntsev nchuav tag, yeej tsis muaj qhov ntsev hlo li lawm. Ntsej muag puam tag li lawm, ntsej muag tshuav lub niag plhaub lawm xwb. Cov niag nus los xyov zoo li cov niag nus thiab ho tsis tias rho hlo nyiaj yuav kiag rau yus tus me muam thiab. Ib ob nyuag xeem xwb niam npaum cas, tsawv kiag niag poj qaib tom zes muag kiag twb tau na. Tiam sis mas ob niag nus tseem hnyo thiab ne. Kuv twb hais tias txiv nkawd tsis muaj nyiaj es kom tsis txhob mus thab thab tsis txhob yuav, yeej yuav tsis tau na, txiv thiab niam nkawd yeej yuav tsis tau na. Ob niag nus los tseem hais li ntawd thiab, ho cov niag nyab los li thiab lauj. Ces thaum no thaum twg los tus hnyo Maiv Ntxhais lauj. Ces Maiv Ntxhais chim chim tas zog ces tau peb plaub hnub ntawd Maiv Ntxhais yeej tsis noj ib lub mov li. Maiv Ntxhais pw tom txaj ces tsis paub hais lauj, quaj zaj tas zaj tuaj xwb, quaj li quaj tau peb hnub. Maiv Ntxhais lub qhov ncoo ntub kua muag tag li. Ces cov niag nyab ces thiaj tuaj xauj xauj, tuaj txog los tuaj hais ob peb nyuag lo rau muam tias, Phauj ntxhais, txhob tu tu siab, es lam hnav peb cov qub es yog niam thiab txiv nkawd tsis muab los xyoo tshiab peb mam muab. Ua cas ho tsis ntxov tuaj hais thaum hauv paus, es twb cia muab luag cem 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 tag no ces mam li tuaj hais li ntawd ces thaum no Maiv Ntxhais twb chim chim ces Maiv Ntxhais twb npaj siab tias yuav noj tshuaj tuag yuav dai hlua caj dab tuag no los pob. Ces tshuav Maiv Kab thiab niaj hnub tuaj nrog Maiv Ntxhais nyob xwb los Maiv Ntxhais hais rau Maiv Kab tias, Kab, kuv chim chim tas zog thiab kuv tu siab heev los es tej zaum xyoo no ces ntshe tsis muaj kuv nrog nej noj peb caug. Ces Kab hais rau Maiv Ntxhais tias, Maiv Ntxhais, hais dab tsi li koj na? Es koj yuav mus dab tsi? Ces Maiv Ntxhais txawm hais rau Kab tias, Kab, kuv tsis mus dab tsi os. Xyoo no kuv twb tsis muaj khaub ncaws hnav nrog nej mus noj peb caug ces kuv txaj txaj muag kuv nyob hauv tsev xwb. Kuv nyob hauv tsev kuv ci ncuav noj xwb es thaum twg yog nej los lom zem no ces nej khiav khiav los qhia rau kuv paub xwb, kuv txaj txaj muag mus li. Ces thaum no ho Maiv Ntxhais lub siab Maiv Ntxhais yeej xav tias Maiv Ntxhais yuav tuag lawm no na. Ces Maiv Ntxhais yeej npaj tias tej zaum txog kiag peb caug ntawd xwb ces Maiv Ntxhais yuav dai tuag ua ntej noj peb caug ntawd lawm. Ces Maiv Ntxhais yuav tsis nrog sawv daws noj peb caug rau qhov Maiv Ntxhais chim dhau thiab ob niam txiv Hmoob Suav ntawd muab Maiv Ntxhais cem rau zej zog saib, muab cem rau zej zog mloog, ces Maiv Ntxhais txaj txaj muag kawg nkaus li lawm. Ces hnub ntawd cov niag nus los tsis hais tias yus tus muam twb chim chim twb tsis noj mov, tuaj khiav khiav mus yuav kiag rau thiab los. Ob niag nus mas ua niag muag muag plhu tas zog, niaj hnub mus nrog luag tej sib tham tsaus ntuj los nrog luag tej sib lauj leej npaum ub npaum no xwb, saib tau nplej npaum cas, tau pes tsawg hnab mas qhuas qab qhuas tsau rau ub rau no xwb, hais tias nkawd mas tau nplej ntau kawg nkaus li. Yus twb tsis paub tias yus niag muam twb yuav tuag, yus tsis paub los mus tias muab dej siab rau txhawb rau yus tus muam thiab no na. Ces tau tsib rau hnub tom qab kiag xwb lauj, Maiv Ntxhais chim thiab Maiv Ntxhais tshaib plab heev, Maiv Ntxhais yeej tsis noj ib lub mov li. Ces lawv muab mov kua dis los Maiv Ntxhais yeej tsis noj li, Maiv Kab nqa mov tuaj los Maiv Ntxhais yeej tsis noj li. Ces ua tag Maiv Kab tswv yim thiab ces Maiv Ntxhais tus muj Kab ntawd txawm tsis pom qab ua zaj twg li lawm lauj. Tua qaib tuaj los yeej tsis noj, ua dab tsi los Maiv Ntxhais chim chim, Maiv Ntxhais ces tsuas paub tias quaj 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 qhov muag o tag yeej tsis muaj kua muag li lawm. Cia li quaj qhuav cia li ncia qhuav txhawm qab tag tsis tau ib lo lus hlo li lawm. Quaj quaj mas kua muag ntub tej me qhov ncoo ntxaum tag li, tej me qhov ncoo ces tsis paub hais li lauj, tsis qaub lawg xwb ntub kua muag tag tau peb hnub ntawd. Maiv Ntxhais quaj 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 kua muag tag nrho, lub qhov muag mas o tag li yeej tsis pom kev li lawm, hais tsis tau lus mob qab tag li lawm thiab. Ob, thaum no ob niag nus mas pib txhawj lauj, ob niag nus tuaj ces niag nyab Maiv Ntxhais ob niag nyab nyob ze ze ntawm thaj tsev thiab. Ces thiaj tuaj ces niag nyab mas mus qhia rau ob niag nus, niag nus mas hu ua niag Nyiaj Tsawb no na. Ces Maiv Ntxhais niag nyab mas mus qhia rau Nyiaj Tsawb, niag nus Nyiaj Tsawb tias, Ub, koj txiv, koj tsis mus saib koj tus muam, koj tsis mus saib phauj ntxhais. Ob peb hnub no phauj ntxhais yeej tsis noj mov li, phauj ntxhais daj daj thiab phauj ntxhais quaj quaj na. Ces phauj ntxhais qhov muag o tag yeej tsis pom kev li lawm. Ho phauj ntxhais txawm txhawv qa hais tsis tau lo lus, phauj ntxhais chim heev. Ces nej tsis hlub los tsam ib pliag nws cia li tuag kiag los ne ua cas? Ces thaum no niag nus Nyiaj Tsawb txawm, Ces nej maum dev tsis tsim txiaj, maum nqe thab xub no tsis tsim txiaj kav liam nws, tuag tsawg xwb las no thiab na. Ces niag nus mas cas yuav siab phem tag npaum li thiab, yus twb muaj tsawg tsawg tus muam thiab, yus twb paub tias yus niam yus txiv txom txom nyem, es tus muam ntshaw ntshaw tus muam nto hluas nkauj lawm tiag tiag na, yuav nrhiav yawm yij rau yus na. Es yus ho tsis pab nrhiav yawm yij rau yus thiab tsis ntshaw yawm yij li luag tej li los cas thiab. Niag nus Nyiaj Tsawb los phem phem li niag nus li thiab no na. Ces thaum no niag nus Nyiaj Tsawb thab quav ntsej li thiab ces niag nyab pib txhawj lawm lauj. Niag nyab pib txhawj lawm ces nyob rau ib tag kis ntawd uas yog poob rau hnub tim 10 kiag ntawd lauj. Ces me ntxhais noj mov kua dis me me nyuag dog nyuag dig xwb ces thaum ib tag hmo ntawd los cas no na, ces me ntxhais txawm nqa tau ib txoj hlua, ces ntshe ib tag hmo ntawd ces ntshe nws chim, nws paub tias nws yuav tuag ces nws nqa ib txoj hlua ces nws txawm mus dai tuag. Nws mus dai tuag ces nws kuj dai tsis deb thiab los mas, nws mus dai rau nram lawv txoj kev mus nram teb no. Ces txoj kev nrad na mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lauj ces kuj ze ze peb caug thiab ces sawv daws kuj li tias mus ev taws lauj, txiav dej txiav taws tej los npaj noj peb caug thiab. Ces me ntxhais mus dai tuag rau nram ib nyuag tsem kev nram lawv ntug zos na. Ces dai rau ib tsob niag ntoo ntawd. Ces ua cas tag kis ntawd ces ob niag niam txiv quav yeeb ntawd sawv los ces ua tau tshais. Ces nqa kua dis mus pub no, niag leej niam nqa kua dis mus pub me ntxhais tom txaj no. Niag leej niam ces tib tug niag tsw tsw yeeb, tib tug niag tsw tsw kauv, tib tug niag mas yeej tsis da dej, tsw tsw ntxhiab tas zog li. Niag quav quav yeeb tsheej tog hli yeej tsis da dej, tsheej tog xyoo tsis da dej hlo li. Ces niag khaub ncaws ces hnav thaum lub ib hlis ces nto plaws lub niag 12 hlis yuav noj peb caug mas da dej ib zaug quas xyoo laus xwb no na. Ces niag leej niam nqa tau ib niag phaj kua dis, nqa tau ib niag phaj kua dis los ces yuav muab pub rau me ntxhais noj, ua cas los qhib plho txaj na ua cas thab pom me ntxhais lawm. Ces niag leej niam zoo siab tias tej zaum niag me ntxhais ntawd tej zaum nws zoo siab ces nws mus cuav zos lawm thiab no los mas niag leej niam ruam niag quav yeeb ntawd na. Ces nws tseem zoo siab tias ab tej zaum me ntxhais chim chim, tag kis no me ntxhais sawv ntxov mus si tom kab lawm xwb ces kav liam nyaj tsis ua cas. Ces twb tav tshais laus lauj, ces ua cas thab pom los li. Ces tag kis ntawd niag nyab tuaj, tuaj txog cas thab pom niag nyab tseem nug niag leej niam tias niam, ua cas tsis pom phauj ntxhais, phauj ntxhais mus twg lawm? No ces leej niam tias ab tag kis no kuv ua tau tshais ua kua dis kuv nqa mus rau nws noj cas thab pom nws lawm na nyab, es ntshe nws mus ua si tom kab lawm los. Hais tib tug niag suab tsuag tsuag ho tib tug niag tshee noj tshee nas xwb na. Ces niag nyab mas hais tias ua niam, es twb mus npuag tag kis no lawm ntag es tsam no yeej tsis tau los li. Ces nyab, mus tag kis no yeej tsis tau los li os, es ntshe nws mus ua si tom kab lawm lawm kab. Hais tib tug niag zoo li ntawd rau. Ces niag nyab mam li khiav khiav mus tom kab, niag mus kab tau mus txog, kab tseem xav xav paj ntaub ntawm qhov rooj ces tseem mus txog tias phauj kab, puas pom phauj ntxhais tuaj no na? Ab thab pom nyab, es nag hmo phauj ntxhais twb nyob tom tsev twb pw tom tsev xwb ne. Ces niag nyab poob siab nthav lauj zaum no. Niag nyab poob siab nthav ces ua ntsej muag puas tag li lauj. Ces niag nyab ces ua, es thab pom phauj ntxhais tuaj tom no li ntag? Thab pom nyab, tag kis no es kuv sawv los txog ces kuv ua tshais tag ces kuv niam lawv ho mus saib peb niag phauj lawm. Ces kuv nyob tsev xwb cas thab pom phauj ntxhais tuaj, kuv tseem npaj tias kuv yuav xaws tsuag tsuag qhov khee tsuag tsuag qhov niag paj ntaub no kuv yuav tuaj ua si tom phauj ntxhais no no. Ces niag nyab tias u, es tag kis no niam nqa kua dis ntxov ntxov rau phauj ntxhais noj no es cas ho tsis pom phauj ntxhais tom txaj lawm? Es niam tias ntshe tuaj ua si tom koj lawm no ne. No ces tsis pom a no ces thaum no ob niag mas poob siab nthav lauj. Ces niag kab thiab uas niag nyab mam li khiav khiav tuaj txog tom me ntxhais tsev ces mam los nug leej niam ces leej niam, ab nag hmo ntawd ces nws chim chim ces kuv twb hais kua dis kuv hais rau nws tias nws chim chim los kuv mam li yuav ib ce rau nws na, kuv ho tseem tsis tau yuav na. Nws leej niam hais tib tug niag tshee noj tshee nas li ntawd rau nkawd. Ces thaum no kab tsis pom qab ua cas lauj, ces mam li nug tias ua li koj puas muaj phooj ywg, nws puas muaj phooj ywg yog leej twg thiab leej twg? Ces kab tias ab nws tsis muaj li nyab, nws cov phooj ywg ces tsuas nrog kuv xwb es twb tsis nrog leej twg li es nws ho yuav mus qhov twg na? Es yog dhau ntawm kuv lawm ces yuav paub mus qhov twg los cas? No ces mam tig nyuaj siab lauj. Ces thaum no ces ob niag leej niam ntawd ces niag huam yeeb thiab niag kub kub siab quav yeeb theeb yeeb thiab los pob. Ces o, me nyab, yog ntawd ces nej ho sim mus nug pem tej nram tej saib puas pom nws mus tawv pem qhov twg, kuv ntaus ob teg yeeb ntawd ces kuv mam li tuaj peb mam mus nug thiab sab. Niag leej niam hais tib tug niag huam yeeb li ntawd thiab. Niag leej txiv tias a, es Ua cas tsis pom nws, nws ho mus qhov twg lawm no los? Leej txiv hais tib tug niag pa tsis txaus li ntawd thiab no na. Ces thaum no niag nyab nyuaj siab heev lauj, thiab kab los nyuaj siab heev, nkawd mus nrhiav tsuag tsuag qab zej hauv zos nug tsuag tsuag tus ub tus no tag tsis pom li ntag. Ob, nyuaj siab heev lawm lauj, tsis muaj tus pom hlo li, nug tag tsis muaj tus pom li. Tsam mus tom dab laug lawv lawm ne, leej niam hais li ntawd. Hu xov tooj mus rau tom niag dab laug lawv los tsis pom li thiab. Ob, nyuaj siab lawm lauj. Ua cas niag leej txiv nyob rau hnub ntawd no na, ces lawv tuaj yuav uas yuav txog peb caug ces niag leej txiv txawm muaj niag me nyuam npua ntawd, ces lawv tuaj yuav niag me nyuam npua coj mus ua neeb no. Lawv tuaj yuav niag me nyuam npua coj mus ua neeb no ces Maiv Kab txiv txawm sawv los mus muab txoj niag hlua, hais tias muaj ib txoj niag hlua nyob saum txuas ntxaij na. Muaj ib txoj niag hlua nyob saum, yuav muab txoj niag hlua coj los mus khi niag me nyuam npua muag rau lawv no, coj los mus yuav yeeb tawg no los mas. Ces ua cas niag leej txiv mus muab txoj niag hlua saud na ua cas thab pom txoj niag hlua lawm. Ua leej txiv muab rooj tiag kiag ko taw mus xauj xauj saum txuas ntxaij, ab, ua cas txoj niag hlua kuv twb muab tso saum txuas ntxaij nws ho twg lawm ne? Hais tib tug nws zoo li ntawd thiab. Ces thaum ntawd niag nyab tias, txiv, es seb koj puas muaj hlua nyob qhov twg ntxiv lawm mas? Ces ab me nyab, es kuv yeej muaj txoj niag hlua nyob rau saum txuas ntxaij no xwb, cas tsis pom txoj niag hlua no lawm ne, kuv thab muaj li thiab as. Ob, niag leej nyab txhawj zog lauj, niag nyab mus saib kiag ua cas qhov niag chaw uas muab txoj niag hlua ntawd tso rau ces nyuam qhuav tshem tshiab tshiab xwb no na. Txoj niag hlua yeej tso rau saum txuas ntxaij ntev ntev tsawv lawm ces ntsu ntsu nkhawb ces qhov twg yog txoj hlua twg txawb rau no ces qhov ntawd txawm thab ntsu nkhawb no na. Ob, ces niag nyab mus saib zoj ua cas txoj niag hlua nyuam qhuav tshem tshiab tshiab tseem pom tej nyuag uas hneev hlua khuam nyob rau saum txuas ntxaij uas tshiab tshiab ntawd. Ces thaum no ntxim li yog tshem tag kis ntawd xwb lauj, ces thaum no niag nyab ntawd poob siab nthav lauj. Ces niag nyab tias, txiv, es koj txoj hlua no leej twg nyuam qhuav muab tshiab tshiab xwb ne? Ces leej txiv, ab, kuv yeej tso ntawm koj tau ob peb nyuag hli no lawm thiab na. Ces leej nyab tias, ua, niam thiab txiv ib tsam me pliag yog phoj ntxhais mus dai tuag los, es txoj hlua no sis kuv saib sis tseem nyuam nkaus li nyuam qhuav tshem tshiab tshiab xwb lais no. Ces mam los saib ces yog tiag lauj. Ces mam los saib ua cas txoj hlua no tshem tshiab tshiab tom tej ntsu nkhawb tag, qhov niag hlua uas txawb ntawd ces thab muaj nkhawb dab tsi li no na. Ces thaum no los mam tig nyuaj siab lauj, ces mam li mus hais nws niag txiv lauj, mam mus hais cov nus thiab mam mus hais cov kwv tij hais tias, ua cas tsis pom txoj hlua ntawd thiab tsis pom Maiv Ntxhais, ces thaum ntawd lub niag hnub twb yuav qaij twb yuav tsaus ntuj lauj. Ces nyob rau hmo ntawd lawv twb yuav npaj noj peb caug hmo ntawd kiag na. Ces lawv mus nrhiav nrhiav tsaus ntuj tsis pom lauj, ces lawv mam li, hmo ntawd yuav noj peb caug thiab ces lawv txawm los npaj ub npaj no ua dab ua qhua noj peb caug thiab lauj, ces lawv txawm kav liam. Ces nyob rau hmo ntawd los ua dab peb caug tsuag tsuag tag nrho ces tag kis sawv ntxov ntxov ntag na. Tag kis sawv ntxov ntxov ces muaj ib niag uas me nyuam tub nyob rau hauv, niag me nyuam tub hluas ntawd mas nws nyiam nyiam cuab nas tas zog. Ces niag me nyuam tub txawm mus cuab nas no, mus cuab nas ces ua cas nws mus txog nram kev na has, tib tug yoov ya li li le le nyob saum qaum kev uas nyuag tsem nyuag kev ntawm lawv qab zog kiag lub nyuag pas dej ntawd. Tib tsem kev ntawd ces ntsia ntsoov rau sab tid ua cas muaj ib tsob me nyuam ntoo nyob sab tid, tsob niag huab ncua ntsuab nyob sab tid no na. Ces ua cas niag me nyuam tub ntawd ntsia tid na tib tug ho ntsej muag twb xiav xiav ho tib tug hlua dai yuav tes taw txhav nrees nyob rau sab tid xwb no na. Ces txog ntua ntawd twb tsw tsw tsawv lawm los pob, twb tau ib hnub thiab ib hmos ntawd ces tsw tsw tsawv lawm, neeg nyob tau hav zoov thiab lauj. Yoov ces ya li li loo loo li li loo loo xwb. Ces yawg mam li pom dheev lauj, ces yawg mam saib zoj ua cas yog Maiv Ntxhais lauj. Ces cov ntawd yog Maiv Ntxhais cov nus kwv tij thiab los pob. Ces yawg mam li tso sa ntws rov qab los ces mam li los hais kwv tij mam los hais niam hais txiv tias, Ob, Maiv Ntxhais tuag nrad lauj, Maiv Ntxhais dai hlua caj pas nram tsob niag huab ncua ntsuab nram kev nkhaus peb leeg nyuam pas dej nrad lauj. No ces lawv mam li npaj kwv npaj tij mus ces mus txog no ntuj, Maiv Ntxhais twb dai tuag rau nrad lawm. Maiv Ntxhais dai tuag tib tug uas twb tsw tsw tsawv tsawv lawm na, ho yoov mas ya dub nciab ho tib tug mas txhav nrees ntsej muag dub nciab lawm xwb. Los mam mus muab niag ntoo ntawd txiav ces los muab Maiv Ntxhais coj los ua dab ua qhua. Ces ua dab ua qhua hnub xiab ib ntawd na, ces nyuam qhuav peb caug lawv muab ua dab ua qhua tsuag tsuag lawv tias txog peb caug xyoo tshiab thiab ces lawv ua sai sai xwb no, lawv thiab nws ntev ntev lawm ces lawv ua sai sai xwb no. Lawv txiav hnub ntawd thaum sawv ntxov ntawd ces los txog ntua xwb ces lawv ua tsuag tsuag rau ces ib chim tsaus ntuj los muab zais kiag pov tseg hnub xiab ib ntawd kiag thiab ntag na. Ib tug hluas nkauj rog ib tug neeg laus li ntawd lawm lawv ua tsuag tsuag tib hnub li ntawd, tsis hu hauv dab hauv qhua dab tsi li ntag, lawv ua tsuag tsuag tib hnub tsaus ntuj muab pov tseg kiag xwb. Ces niag nus hlob ntawd txawm nqa txoj niag hlua ntawd coj los mus tso saum uas tom uas tog tsev no los mas, tom tog tsev lub niag nkauj npua ntawd no na. Ces muab tso rau tom lub niag nkauj npua tod no ces tom tog tsev tod mas ua ib lub niag nkauj npua yug cov niag npua tod thiab no los mas. Ces niag dab laug txawm muab tso tod, txoj niag hlua tso tod tias yuav tau khi npua tej no na. Ces ua tsuag tsuag muab me ntxhais ua lub ntees ua tsuag tsuag tag nrho xwb ces ua cas lawv pw ntag lauj. Ua cas hmo ntawd lawv pw ces pheej hnov suab quaj quaj qw qw, pheej quaj quaj tu tu siab yog Maiv Ntxhais lub suab kiag ntag. Pheej quaj no na, ces kev quaj kev ncia los thiab ces lawv tsis tau luag los aub tom tob tas zog ho. Tus dab laug los nws tus nus hlob ntawd mas cov npua mas quaj vig vig vwg vwg ho kiag ib ib eb tom tog tsev tuaj xwb. Ua cas aub tom tom tas zog hmo ntawd muab Maiv Ntxhais pov tseg kiag li ntawd xwb ua cas aub tom tob tas zog thiab pheej hnov suab quaj ncig vaj ncig tsev no na. Ces hmo ntawd ua ib hmo ces lawv tsis tau luag lauj, lawv zov hmo mas cov neeg neeg zej zog, hmo ntawd peb caug thiab ces cov neeg neeg zej zog tuaj ob peb nyuag leej tuaj zov hmo thiab no na. Ces los quaj vig vig vwg vwg ncig tsev lauj, ces yuav los mus nrhiav nws txoj hlua no na, ces tej neeg npua mas quaj ib ib eb xwb. Ces ua ib hmo, ces tag kis ntawd mas sawv daws mas sib tham nroo ntws hais tias, Ub, nag hmo peb mus zov hmo mas Maiv Ntxhais los quaj ncig vaj ncig tsev ho aub mas tom tab tab mas sawv daws mas ntshai tsis ntshai li na. Ces tag kis hnub txuas ntxiv los mus ces uas Maiv Ntxhais txawm los ua npau suav rau Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv ntag lauj. Los ua npau suav tias, Niam thiab txiv, ua cas kuv tuag lawm es tsis pom kuv txoj hlua, kuv txoj saw, es kuv yuav los nqa kuv txoj saw no na. Kuv yuav tau ib txoj saw es kuv los nqa kuv txoj saw, leej twg muab kuv txoj saw khaws rau qhov twg lawm ua cas kuv ho tsis pom es kuv los nrhiav kuv txoj saw os. No ces lawv txawm los ua npau suav li ntawd rau niam thiab txiv no lauj. Ces tag kis ces leej niam thiab leej txiv txawm mus hais rau cov tub ntag lauj, mus sab laj rau cov tub tias, muaj ib niag tub hu ua Tub Npliaj Kaub no, niag tub ntawd tub nrab, niag tub ntawd mas ib nyuag mloog lus zog no na. Ces niam thiab txiv yeej cia siab zog rau niag Tub Npliaj Kaub ntawd xwb, niag Tub Npliaj Kaub ntawd ces nws yeej muaj hnub nyoog li 30 tawm xyoo ntawd lawm ntag, yeej muaj peb plaub tug me nyuam lawm. Ces txawm mus sab laj rau niag Tub Npliaj Kaub tias, Me Tub Npliaj Kaub, nag hmo phauj Ntxhais neb tus phauj neb tus muam los npau suav rau wb tias tshuav nws txoj saw, es nws los nrhiav nws txoj saw ne ntshe nws txoj hlua los cas na. Es peb ho tsis tias muab nws hlawv kiag mus nrog nws mus, es ntshe leej twg muab khaws cia los cas no na. Ces niag Tub Npliaj Kaub ntawd mam li tias, Ntshe yog tij laug muab khaws cia pob los yog ua cas ne, yog txoj saw no mas yeej yog txoj hlua nws dai tuag ntawd xwb ntag na txiv na. No ces sib tham li ntawd lauj, ces nyob rau hmo ntawd kiag lauj, ces rov qab tsaus ntuj tib pliag ntshis xwb ntag lauj. Tsaus ntuj tib pliag ntshis cov neeg nyuam qhuav noj hmo tsuag tsuag zom zaws tag nrho pw ntsiag zog xwb rov qab quaj los ib vwb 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 rov qab quaj ib ncig tsev ntag lauj. Ces rov qab quaj ces rov qab tias quaj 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 ncig tsev lauj, ces aub mas tom tob tas zog ho. Nws niag nus hlob ntawd cov niag npua ces tsuas hnov quaj ib zoo nkaus li nws los txhom npua na. Zoo nkaus li nws los txhom npua thiab zoo nkaus li npua pheej yuav muab nws tom thiab no ces aub tom tob tas zog ho npua mas quaj quaj tas zog li no. Ces thaum no niag Tub Npliaj Kaub ntawd ua cas hnov tom nws yawg tij laug tsev tod ua cas npua ho quaj quaj, npua ho quaj quaj tas zog thiab aub tom tom tas zog no na. Ces yuav sawv los tsis tau luag sawv ces zoo nkaus quaj quaj ho zoo nkaus hnov suab sab nruas nrov nrov nti nti ntug ntug tim ntug zos tuaj thiab ces thab niam tau luag li. Ces hmo ntawd niag Maiv Ntxhais no los quaj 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 ib hmos, twb yog 3 moos zoo nkaus li mam hnov lub suab ntawd ntsiag zus ntsiag zus rau pem tim ntug zos lawm no na. Ces tag kis ces lawv sab laj lauj, lawv sab laj ces cov niag kwv tij txiv tub sab laj ces yuav ua cas no ces lawv thiaj ua ib thaj neeb saib no na. Lawv thiaj ua thaj neeb saib ces kom txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib ces ua neeb nqis lauj ces txiv neeb mam li hais rau lawv tias, Ub, raws li kuv saib mas yog Maiv Ntxhais los nqa Maiv Ntxhais txoj hlua na, nej muab nej cov no ib tug twg muab Maiv Ntxhais txoj hlua coj los mus khaws cia lawm, es nej tsis muab hlawv nrog Maiv Ntxhais mus, es nej muab coj los mus khaws cia lawm ces ntshe nws los nrhiav tsis tau nws thiaj li pheej quaj los mus nrhiav na. Es seb nej leej twg muab tso qhov twg lawm no ces nej muab hlawv, nej muab hlawv muab xa mus rau Maiv Ntxhais no na. Ces niag nus hlob mam li tias, Ub, yog li ntawd no mas tej zaum yog tim txoj hlua lawm tiag lauj. Txoj niag hlua ntawd no ces hnub ntawd ces tuag ces kuv txawm hais tias kuv muab coj los khuam tom nkauj npua no los mas. Kuv muab coj los mus khuam tom nkauj npua, muaj neeg tuaj kuv thiaj tau khi, kuv thiaj tau hlua khi npua ko taw mus rau lawv no. No ces niag kwv npliaj kaub ntawd mas tias, Tej zaum los tau kuv pheej hnov los mus thab koj cov npua pheej quaj zib zib zeb zeb tas li ntshe yog los. Ces phauj ntxhais los mus nrhiav nyob rau tod, phauj ntxhais los nqa tsis laib, npua pheej tom tom ces ntshe nqa tsis laib los. No ces yawg mam mus saib los ces mus txog tod txoj hlua nyob tib pob ntsu ntsu lwg tom yawg lub niag nkauj npua tiag los pob. Ces zoo nkaus sib rub sib rub npua rub rub tas zog thiab, Maiv Ntxhais pheej rub rub tas zog thiab ces, o, thaum no yawg mam li, niag nus hlob ntawd mam li muab hlawv ces mam li muab ib co nyiaj co kub mam hlawv ces mam muab hlawv xyab hlawv ntawv mam xa rau Maiv Ntxhais tias, uas thov zam lub txim pub rau lawv thiab es vim lawv tsis paub qab tsis paub hau li thiaj li muab nqa coj los mus ua li ntawd lawm los thov zam lub txim ces thiaj muab hlawv. Ces txij li thaum ntawd los ces thiaj li tsis hnov Maiv Ntxhais los mus quaj ncig zej ncig zos lawm no na. Thiaj li tsis hnov Maiv Ntxhais los mus quaj ncig zej ncig zos thiab los mus quaj ncig lawv tej vaj tej tse lawm thiaj tau zoo pw lawm thiaj ntsiag to lawm xwb. Zaj me xwm txheej los yog tias zaj me neej neeg no kuv muab coj los mus tham xaus li no xwb. Hais txog Maiv Ntxhais tuag, Maiv Ntxhais rov qab los nrhiav Maiv Ntxhais txoj hlua dais tuag ntawd, yog ib zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai kawg nkaus na. Es peb cov ntxhais Hmoob los yog peb cov tub Hmoob txhua leej txhua tus, hais txog txoj kev dais tuag, txoj kev noj rheeb noj tshuaj ces kuv yog tus hais zaj dab neeg no mas kuv xav hais thiab kuv xav thov tag nrho rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais tej niam tej txiv, tsis hais tej tub tej ki, tej ntxhais tej vauv txhua leej txhua tus na. Hais txog kev yuav khoom ib ce tshiab dej qab leej twg los yeej ntshaw ntshaw kawg nkaus. Yog thaum yus ib tug tub los ib tug ntxhais twg ho ntshaw raug nyiam raug qhov twg lawm no los yus ho tsis txawm peem los ua tib zoo qhuab tib zoo qhia. Ho yog tsis txawm peem yog tias lawv yeej nyiam tiag tiag los no los txaus qiv txais los yuav tau qiv txais coj los mus yuav rau thiab. Es peb tsis txhob yuav txiav yam Nplog hais txhob txiav dev qhaj los yog tias yuav txiav tu nrho tsis yuav ces txawm tsis yuav rau ntag. Ces yog yus ua li no ces cuag li yus yuav tua lawv txoj sia los yog yuav tshem lawv txoj sia rhuav tshem lawv lub neej ntag. Es peb tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tus hlob tus yau, tej muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus, tsis hais nyob deb nyob ze txhua txhua leej txhua tus tau hnov zaj dab neeg no lawm. Mas hais txog txoj kev ntshaw nyiaj ntshaw txiaj ntshaw cev qab daim tshiab los peb yuav tau sib saib qhov tseeb rau seb yuav ua li cas thiaj ua tau ces peb ua mus rau xwb. Es txog thaum ib tug tag nrho lub neej txoj sia los muab lawv txoj sia tu nrho li no lawm ces yog ib qho tu tu siab nco qab ntsoov hais tias nyiaj txiag peb khwv tau nawb. Txoj sia peb yuav khwv tsis tau, peb khwv tau los tsis yog txoj sia qub lawm. Es ntev ntev kawg nkaus mam li loj li ntawd no ces foom ib lo lus zoo rau peb sawv daws kom peb muab coj mus xav, es txawm ua li cas los peb ho ua mus thiab. Es zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nej tau los mus koom kuv nyob rau hnub no, es vam thiab cia siab tias nej tseem koom kuv lawm yav tom ntej thiab, es muaj zaj tshiab peb mam li rov qab sib ntsib dua. Thaum kawg no hais ib lo lus, foom ib lo lus zoo rau sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es sawv daws mam li nyob zoo.